Assalamualaikum dan selamat pagi. So ini video update untuk crypto market. So jom kita pergi ke coin market cap. Let's go. Alright, ini adalah coin market cap. So overall untuk pagi ini price bullish, banyak bullish, banyak hijau. Dia tengok Bitcoin pun naik 1.59%, Ethereum 5.53%. Ethereum rasa dia 4.1k ni adalah new all time high lah, yang harga paling tinggi lah dalam history of Ethereum lah. Sekarang ni dia buat baru. Binance pun tu ada sama juga 672 adalah yang harga paling tinggi baru, kenaikan banyak 6%. Dogecoin 10% naik selepas dia drop daripada 0.7. Cardano all-time high baru, all-time high adalah 1.8, sekarang regain balik sebanyak 7.4% ke ini lah. Tapi 1.7 ni bukan all-time high dia, all-time high adalah 1.8. SRP down guys, down terbanyak daripada 1.6 tetap. So sekarang pagi ni 1.48, tapi increase balik ke 6.30% daripada dia jatuh 61.3 tapi dah naik balik. So regain balik dalam 6% lah. So jom kita pergi ke chart Bitcoin. Hari untuk chart Bitcoin, untuk daily, ini untuk 4 hours. Kita akan tengok untuk daily. Alright, untuk daily kita akan tengok chart live live chart untuk market close untuk daily new candle. So kali ni ada boleh tengok sini mana dia punya pen. Okey, so kat sini pen tak keluar. Mana pen? Oh, pen tak ber ni. Okay, kita tengok kat sini. Kalau ada tengok kat ni adalah 7 second lagi. So kita tengok 5 4 3 2 1. So new candle dah buka. So candle baru yang buka ni adalah di luar ni trendline, tapi trendline ni pun nanti dia akan tunjuk possible ada satu lagi trendline yang membuatkan price masih berada dalam ascending wedge ascending wedge. So akan panggil ni ascending wedge lah, sebab tu mana rising lah, so dia jadi confused, so akan panggil dia ascending wedge lah. Okay, so kita pergi ke H4 untuk tengok lagi detail lah. Mungkin kita pergi H1 juga. So ni price malam buka sini dan tutup dia tu, masuk balik ke dalam wedge. So untuk tengok lagi detail kita pergi H hour pula, 4 hours, H hour 4 hours. Okay, untuk 4 hours. Okay, semalam market memang telah pun break satu candle dan buat long shadow lah, kemudian price bermain dalam sideways lah ni. So untuk dalam tempoh 8 jam dalam masa 3 candle dalam masa untuk 4 jam nyawa. So kita ada candle yang ni. Sekejap kita delete dulu yang macam ni. Alright, so untuk ada 1 2 3 untuk 3 candle bullish 3 candle bullish dan drive balik ke dalam rising wedge. Tapi ini kena ingat mungkin price akan rebound lah. Sebab kita price target adalah macam saya cakap apa ni, rising ascending wedge ni. Ascending wedge pattern ni adalah pattern bearish, di mana price potential price untuk jatuh bawah adalah lebih besar lah. Sebab ini adalah target kita lah. So targetnya price akan jatuh ke bawah tu lah. So kita tengok adakah price akan membuat adakah pattern berjaya membuat target price, ataupun price akan buat fall breakout lah. So dekat ni mungkin fall breakout ataupun mungkin tidak. So kita tengok dulu. Sekejap tu akan delete dulu yang ni untuk lebih jelas. So hari ni tu tengok kalau tu tengok market macam mana prediction untuk market untuk hari ni. Okey, so kalau untuk tengok past punya history, kita tengok yang reserve yang lebih besar yang ni.
ascending wedge besar, tengok price break, kemudian pergi terus ke price target lah. So kalau tengok sini macam mana kita nak tengok bounce, last bounce sebelum dia ke price target. So sebenarnya kalau macam Zul tu akan ambil Fibonacci. So di sini adalah yang kalau untuk ni untuk ambil yang ni last candle hijau dan high dia lah. Kita ambil di sini, tarik ke, so ni consider lower high to lower low. So lower low kita akan dapat satu support, satu resistance lah. So resistance kita tengok sini, so betul-betul bounce dekat resistance dan barulah pergi ke price target. So kita akan tengok juga untuk latest punya pattern yang ini yang saya cakap tadi. So kat mana last potential last bounce dia, sama ada menentukan dia ke price target ataupun buat fall breakout. So kat sini kita ambil yang ni, yang last kali, high high to lower low. Tu is high high lower low. Kita tengoklah sini adalah minor support. Okey, kita tengok ni minor support, potential untuk price bounce sentuh untuk price drive ke sini dan kemudian baru bounce. Alright, baru bounce. Tapi masa tu cakap semalam, jika price ni bounce balik ke dalam pattern bearish ni, maknanya market akan macam market potential untuk dia bullish lah, untuk dia bullish untuk terus ke naik atas dan terus dan break di atas, buat rebound dan terus buat high lah. So ini adalah yang tu tengok lah untuk price ni, jangkaan price untuk market untuk hari ni lah. Mungkin dalam 1 atau 2, 3 hari, sebab ini 4 hours punya candle. So mungkin dalam minggu ni kita akan tengok lah sama ada price pergi target ataupun price sudah pun buat breakout dan ni lah pergi ke bullish market lah. So kita trade yang ni sebab Zul nak tunjukkan satu yang benda possible untuk ascending wedge ni belum complete. Okay, so kita boleh, sebab kita ada satu line lagi yang Zul akan monitor, itu line ni. So ini adalah low, kalau ikutkan pattern ni ambil yang lower ni, tapi sebenarnya ada satu lagi yang lower low, iaitu yang shadow ni. So kita ambil yang shadow ni, lower low dan touching dengan lower low untuk yang semalam punya candle inilah yang paling bawah ni. So kalau kita tengokkan ini possible market buat pattern yang lagi yang lebih besar lah. So kalau itu tengok yang ini dan yang ini, so possible macam saya cakap tadi, possible price akan nak pergi ke sini, dari sini, dan mungkin akan small bounce ke sini, dan jika ini adalah breakout yang betul lah, ataupun breakout yang sebenarnya lah untuk pattern kita ni. So kalau itu jadi, so kita akan tengok price target dia ke mana. Price target possible ke sini, ke lower low dia, high high to lower low. Ambil full. Right, also masih lagi potential dalam box support strong kita yang bawah lah. So bagi Zul tengok lebih pada bearish lah. Pattern ni akan membuat bearish punya price lah. So walaupun bearish, kita tak risau, sebagai holder coin dia tak effect kepada kita. Mungkin tak effect untuk kita punya jumlah aset coin yang kita pegang. Tapi untuk trader, beware lah kalau mana ada pergi long tu, kalau ada yang masuk long dekat bawah ni, sebab ada satu long yang macam Zul share semalam kat sini. Okay, satu long, kalau ada yang masuk long kat sini, so ada yang masuk sini, make sure letak stop loss kat bawah ni lah, bawah under ni. So under ni still lagi, kiranya kalau yang ada masuk long kat sini, ada price bounce balik kat sini, ada anda nak cut loss, bukan cut loss, anda nak break even. Kalau contoh anda masuk kat ni and then break even ataupun ambil sedikit profit kat atas ni,
tengok price sama ada kalau price tu tembus ke atas, so long anda boleh hold lagi lah. Tapi kalau price bounce dan terus ke balik ke trendline ini, so anda sama ada anda break, ada dah cut lah, dah stop loss anda dalam profit ataupun anda break even lah. So yang itu adalah precaution yang kena ambil lah. Tapi yang masuk long kat sini, so dekat bawah atas ni Zul akan look untuk masuk short. Tapi short pun sama juga, once price sampai dekat sini, stop loss Zul akan ubah jadi break even ataupun sedikit profit lah, sedikit profit untuk lepas bayar fee. Kemudian kita tengok price reaction dengan untuk price lepas tu kan kita tengok price reaction dengan possible bottom punya trendline wedge yang barulah yang Zul garisannya ni. Okay. Mungkin ni buat ni, okay, garisan ni. So bagi Zul inilah mungkinlah final untuk ascending wedge ini. So possible price break dan baru pergi ke sini. Dan kalau price berjaya pergi sini dalam minggu ini, ataupun minggu depan, rasa mungkin dalam minggu depan price akan sampai sini ataupun ke atas, kita tengok ke mana. Tapi daripada analisis yang Zul tengok ni, strong price akan sampai kat sini lah. Price akan sampai kat sini, kemudian baru bounce balik. So bila sampai ke sini around dalam 52 ke 51k, so akan kat sini Zul akan buat satu pembelian Bitcoin lah. Maknanya Zul akan tambah aset. So ini bukan trade. Kalau trade tadi yang sini, ini trade. Kalau kat sini bukan, Zul akan beli accumulate more Bitcoin lah, more Bitcoin dalam wallet. So maknanya Zul akan beli Bitcoin, simpan dalam wallet lah. So ini bukan trade, ini untuk holding. So ini kalau untuk yang belilah. In term sekarang kita tengok price pun dah hampiri tu. Sekejap kita delete dulu yang ni. Okey, so kalau kita tengok price pun dah menghampiri ke ni kawasan support kita, kawasan resistance. Okey, sekejap Zul tak ubah ni, so kita ubah ni lah, nanti takut Audin keliru. Sebab selalunya Zul resistance Zul akan buat warna purple lah. So tengok price mungkin, so kalau ini consider kalau Zul akan masuk lagi, Zul akan ke Bybit, Zul akan masuk untuk short position. So kalau short position akan masuk orang bila touch masuk sini, dan bila kita stop loss adalah top ini, bila ni. So kadang-kadang dia pergi atas sikit baru dia bounce. Tapi so untuk kali ni tu memang letak betul-betul dekat top dia punya tu lah. So price target macam saya cakap tadi, price target kita lah kat bawah. Kat bawah ni. So yang ni tu akan buat dulu, macam mana boleh datang ni. So possible maknanya ada price target adalah kat sini, box orange. Tetapi kemungkinan price takkan sentuh box ini. Sentuh atau tidak itu kita tak tahu. Tapi potential sebab ada satu lagi support, yang minor support yang kita perlu tengok lah. So kita ambil daripada lower low ke higher high, then ini merupakan support. Okay, support support. Okay, support. Okay, tu kata kita lihat sekali tu tak semak dengan chart kita. Okay, terus kita ada yang nak masuk sell, boleh masuk kat sini, ada supply resistance. Tapi ingat price mungkin boleh break ke atas, sebab kita masih ada lagi resistance yang masih besar, dan rising wedge ni ada kat atas. So possible walaupun dia break, mungkin dia bounce mungkin sampai garis sini, dan baru dia buat balik rejection. So tak apalah, kat situ kalau price buat begitu, kita dah ada cut loss kat sini. So kita tak hold, kalau turun, kalau ada net lagi. So itulah bezanya trade dengan investor. Kalau investor dia tak kisah harga net atau turun, kalau because kita buat untuk holder, kita buat untuk long term, mungkin kita simpan Bitcoin dalam setahun, 6 bulan, 3 bulan. Tapi untuk trader, basically trader akan masuk dalam short term period lah, tak lebih mungkin dalam sehari
So kena ada market, kita kena keluar pada market lah. So untuk ni possible boleh potential untuk short, masuk di kawasan ni, tunggu bounce at least sampai sini. Kalau siapa yang tak nak hold lama, kat sini pun dah boleh keluar. If kalau nak tunggu hold lagi untuk price target untuk ambil ke bawah ni, so baik saja price bermain di kawasan ni, boleh letak ni lah, stop loss sana dalam profit ataupun break even. So in case kalau bounce balik ke atas, so tak ada masalah, kita still profit dan tak ada loss lah. So itu aja untuk pagi ni, untuk cover chart untuk BTC. Kalau berminat nak tahu lebih lagi tentang lain-lain chart, contohnya yang chart yang Zul ada adalah chart Ethereum, BNB, Zul ada ada LP, Doge, Dogecoin, ni ada Cosmo, ada VeChain, ada Chiliz, ada Harmony One, ada Hot, and then pun ada Zul Shiba Inu yang coin baru pun Zul ada, dan Zul ada hold juga. Zul ada hold juga, more sikit je, memang tak banyak pun. Memang kalau ikutkan tak sama, 0.0 berapa persen je daripada Zul punya portfolio. Memang just sekadar isi je. Sebab dulu Zul pernah beli Dogecoin dengan pada harga yang Zul dapat tu $57. So sekarang Zul punya Dogecoin punya value dah harga $500. So banyak, daripada $50 tu beli, sekarang Dogecoin Zul dah berharga. Value Dogecoin masa Zul beli 57, dan sekarang Dogecoin Zul dalam wallet inilah value dah $500. So walaupun dia ibarat macam joke coin tu, kata joke coin, dia macam Shiba Inu juga. Shiba Inu dia orang panggil adalah Dogecoin gila. So kita tahu mana baru je 10 Mei baru masuk ke dalam Coinbase. So kita tengoklah harga dia pun 0.00003 sen. Memang rendah lah. So whatever, tapi kita beli untuk hold, tak kisah. Kalau loss pun tak kisah, sebab loss belum masuk ini pun tak banyak. You dapat 1 juta coin dalam 20, tak sampai $30. So berbaloi, kalau hilang $30 pun, loss 30 pun dia tak kisah, sebab tu ada. Mungkin kalau dia naik, so banyaklah kita dapat. So itu saja untuk pagi ni guys. So apa-apa kekurangan dalam video ni, please komen dan leave komen ke bawah lah. And then boleh tengoklah chart mana yang ada yang chart. Kalau nak tengok boleh tulis ke bawah, dan tu akan buat cover video tentang chart tu lah. So guys, before ending, please tekan, do appreciate kalau tuan like kat bawah dan button subscribe lah. Okay guys, thank you and see you tonight guys. See you tonight untuk video update 5 malam ni untuk Bitcoin. Bye bye.